Gadewch i ni weddio. Diolch yn ei unwaith eto o Dduw am y fraint o cael dod ger dy fron ac yn diolch am dy ddydd di ac yn arbennig am y sil yma, sil y Pasg, a bydde di yn agosau ato ni ac yn cyffwrdd ein heneidiau agor llygaid y deillion mwyn iddynt weld ei hangen am waredwr. Yn y dyddiau tywyll yma a dyddiau dyrys i ni yn gofyn i ti i ddod a gobaith bywyd tragwyddol i lawer i eneidiau. Tyrd tywallt ysbryd arnom. I ni gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Chydig o goeddiadau. Fe fydd, os diw o'i mynd, darllediad arall o lyfr J.C. Ryle a'r sancteiddrwydd a'r nos Fercher. Ac hefyd yn ystod yr wythnos fe fydd na fyfyrdod byr o emyn arall sydd o para tua 10 munud yn ceisio pwysleisio natur yr Efengil yn yr emynau yma. Ac yna ar y sil ein hoedfa arferol am hanner awr wedi 3. Gydewch ni ddarllen o air Duw o epistol cyntaf Paul at y Corinthiaid, y 15fed benod, 1 Corinthiaid penod 15, ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Hefyd yr ydwyf yn hysbysu i chwi frodyr yr Efengil a bregethais i chwi, yr hon hefyd a dderbyniasoch ac yn yr hon yr ydych yn sefyll. Trwy yr hon ych cedwyr hefyd, os ydych yn dal yn eich cof a pha ymadrodd yr Efengylais i chwi, o ddieithr darfod i chwi gredu yn ofer. Cynnes mi a draddodais i chwi ar y cyntaf yr hyn hefyd a dderbyniais farw o gris dros ein pechodau ni yn ôl yr ysgrythurau, a'i gladdu a'i gyfodi y trydydd dydd yn ôl yr ysgrythurau. A'i weled ef gan Ceffas, yna gan y 12, wedi hynny y gwelwyd ef gan fwy na 500 brodyr ar unwaith, o'r rhai y mae'r rhan fwyaf yn aros hyd yr awron, eithir rhai a hunasant. Wedi hynny y gwelwyd ef gan Iago, yna gan yr holl apostolion, ac yn ddiwethaf oll y gwelwyd ef gennyfinnau hefyd, megis gan un anhymig. Cynnes mae fi o'r lleiaf o'r apostolion, yr hwn nid wyf addas i'm galw yn apostol, am im ierlyd eglwys Dduw. Eithir trwy ras Duw yr ydwyf yr hyn ydwyf, a'i ras ef, yr hwn aroddwyd i mi, ni bu yn ofer, ond mi alafuriais yn heleithach na hwynt oll, ac nid my fi chwaith, ond gras Duw, yr hwn oedd gyda mi. Am hynny, pa'n bynnag ai my fi a'i hwynt hwy, felly yr ydym yn pregethu, ac felly credasoch fi. Ac os pregethu'r Crist, ei gyfodi ef o feirw, pa fodd y dywed rhai yn eich plith chwi, nad oes atgyfodiad y meirw. Eithir onid oes atgyfodiad y meirw, ni chyfodwyd Crist chwaith. Ac os Crist ni chyfodwyd, ofer yn wir yw ein pregeth ni, ac ofer hefyd yw eich ffydd chwythau. Fe a'n ceir hefyd yn gau dystion i Dduw, cynnes ni a dystiasom am Dduw, ddarfod iddo gyfodi Crist, yr hwn nis cyfododd e fe, os y meirw ni chyfodir. Cynnes os y meirw ni chyfodir, ni chyfodwyd Crist chwaith. Ac os Crist ni chyfodwyd, ofer yw eich ffydd chwi, yr ydych eto yn eich pechodau. Yna hefyd y cyfergollwyd yr rhai a hunasant yng Nghrist, os yn y byd yma yn unig y gobeithion yng Nghrist, tri anaf o'r holl ddynion ydym ni. A bydde bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Wel, fe ddaw ein testyn o'r benod honno. 1 Corinthiaid 15fed benod adnod 14, ac os Crist ni chyfodwyd, ofer yn wir yw ein pregeth ni, ac ofer hefyd yw eich ffydd chwythau. Wel, yn sicr i ni'n byw mewn oes neu o leiaf mewn gwlad sydd wedi hen gefnu ar grefydd o feddwl am ein hanes ni, ein traddodiad ni'n diwylliant ni, popeth ynghlwm gyda'n cefndir ni. Ond anodd bydde dirnod hynny bellach heddi o beth oedd ein hanes ni. Anodd chwilio a gweld ôl ar wahan i'r adeiladau. Anodd bydde chwilio am ôl yr hanes ar ein diwylliant modern. I ni fel cenedl wedi hen droi cefn ar faterion ysbrydol. Dydy'r terminoleg ddim yn rhan o eirfa bobl bellach nag yw. Dydy pobl ddim yn meddwl am faterion yr enaid. Siwr o fod, byddai'r mwyafrif llethol yn ein gwlad ni ddim yn ymwybodol o'r gair enaid, yn sicr ddim yn yr ystyr beiblaidd ohono. Mor estron yw'r cysyniad o Dduw
chydig iawn o bobl fydda'n credu mewn Duw, ac os ydyn nhw'n credu mewn Duw, fydda dim fawr o syniad nhw sut un yw ei Duw nhw. Amser y Pasg, mwyafrif siwr o fod eto ddim yn gwybod beth yw'r dathliad, beth yw'r rheswm, beth sy'n tu ôl y dathliad. Fydd yna giwion o gwmpas y lle ac yna wyau Pasg. Fe fydd yna rhyw helfa drysor am wyau Pasg a cwningod a pob math o bethau. Mae'n anodd ambell waith gweithio mas o ble mae'r syniadau mae gyd wedi dod. A does dim syniad gan y mwyafrif beth yw y dathliad yma. Mi nes I ddarllen rhyw erthygl a rhyw eitem newyddion yn ystod yr wythnos diwetha ac yn enwedig gyda'r sefyllfa a pawb yn ei cartrefi ar y funud. Ac wrth gwrs, yn meddwl yn dda oedd yr erthygl, does dim cwestiwn am hynny, yn ceisio roi syniadau I rieni ar beth I wneud gyda'i plant dros gwyliau'r Pasg. A rhywbeth fel y teitl oedd, beth I wneud, sut I ddathlu'r Pasg yn dda y flwyddyn hon, gyda'r cyfyngiadau sydd arno. Ac roedd yn anghygol, roedd yna restr, dwi'n mynd cofio'n union falle lan at 20 o syniadau, lot o syniadau anghygol. Ac eto gyd, dim un ohonyn nhw'n sôn am Iesu Grist a'i groes. Lot o syniadau sydd I ddathlu'r Pasg, a sydd I gadw'r plant yn hapus yn ystod y Pasg, ond dim un yn cyfeirio at Iesu Grist. Falle roedd yna un yn dweud, I droi at rhyw wefan lle roedd yna luniau ar taflenni gwaith am y Pasg. Pwy sy'n gwybod am beth mae'r taflenni yna a beth fydden nhw'n lliwio, siwr o fod, wy Pasg, a newch I greu rhyw batrwm ar yr wy Pasg, a dyna beth fydde fe. Wrth gwrs, help mawr I gadw plant yn brysur yn ystod y cyfnod yma, ac yn helpu sgiliau nhw pob math o bethau, darllen lliwio pob math o bethau. Ond eto gyd, dim un cyfeiriad at Iesu Grist a'i groes a'r atgyfodiad. Mor bell I ni wedi mynd. Dyw'r derminoleg ddim na bellach, dyw'r hanes ddim na, dyw'r traddodiad dim byd. Dydyn ni ddim hyd yn gwybod pam ni'n neud pethau. Rhyw fath ar amser yn Nadolig. Dyw'r mwyafrif llethol ddim yn gwybod pam ni'n dathlu yn Nadolig. Rhai hyd yn oed yn ddigon hirt I ddweud I chi'n dod â Christnogaeth mewn i'r Nadolig. A cyn bo hir, siwr o fod fyddwn ni'n clywed na. Nawr I chi'n llusgo crefydd mewn i'r Pasg hefyd. Dyna pa mor bell I ni wedi mynd. Pryn yw'r bobl sydd yn credu mewn Duw, cryn yw'r bobl sydd yn credu mewn trygwyddoldeb. Hyd yn oed y crefyddol. Petawn ni yn rhoi rhyw fath o arolwg, a petai modd cael atebion gonest, ymhlith y crefyddol, nid y di-grefydd nawr, nid y rai sydd erioed wedi bod mewn capel, dim rheini, y rhai sydd yn honni bod nhw'n rhywbeth. Capelwyr, crefyddol, a bydach chi'n gofyn iddyn nhw, a ydyn nhw'n credu mewn tragwyddoldeb, yr enaid, yn anfarwol, ydyn nhw'n credu'r pethau hynny? Pryn fydde'r bobl siwr o fod. Hyn mae pobl yn ei gredu, ond dyw e'n anodd dirnad. Does dim sail i'r hyn maen nhw'n ei gredu chwaith, i'w daliadau nhw, pethau chi'n gofyn nhw be maen nhw'n ei gredu ac yna pam. Fydden nhw ddim yn gwybod, wel, dwi ddim yn gyffyrddus gyda hwn, ac felly dyma beth dwi'n meddwl. Ar sail beth I chi'n meddwl hynny? Dwi ddim yn gwybod. Dwi ddim yn gwybod. Ond byddwn ni ddim yn dychmygu fydda Duw fel un felly. Byddwn ni'n dychmygu fydda Duw yn mentro cosbi, ac eto gyd, mi fyddwch chi'n dweud, ond beth am yr rhai sydd wedi gwneud pethau erchill yn hanes y byd, wedi lladd cannoedd, miloedd, miliynau, ie, mae'n wahanol fe gewn nhw I cosbi, ond beth am y lle? Ond dyn nhw ddim yn gwybod, beth yw I athrawiaeth nhw? Does dim athrawiaeth. Dydyn nhw ddim yn gwybod beth maen nhw'n ei gredu. Maen nhw'n gobeithio am y gorau. Bydd y mwyafrif yn dweud, wel, cyffwr pren, fyddai'n iawn yn y diwedd. Croesi bysedd. Dyna beth mae'r mwyafrif yn ei feddwl. Maen nhw'n credu be maen nhw'n dymuno credu. Ond ni fydda yna gymaint o fersiynau gwahanol o'r hyn mae pobl yn ei gredu. Ar draws y byd yn y capeli y Cristnogol. Pob math o bethau sydd ddim yn ysgrythurol. Mae wastad wedi bod yn diwe, ac mae dal I fod yn wir. Dyna be mae pechod wedi wneud, mae e'n dallu dyn. Nid yw dyn yn gallu gweld, dyw e ddim yn gallu deall, dyw e ddim eisiau gweld, a dyw e ddim eisiau deall chwaith.
Roedd Paul yn gorfod gwynebu gau a thrawiaeth yn dod mewn i'r eglwys. Roedd Paul am sefydlu fan hyn yn y benod i ni'n edrych. Roedd e am sefydlu'r athrawiaeth o atgyfodiad o'r meirw. Ond roedd yna rai o'r Corinthiaid yn dechrau cwestiynu'n gwadu'r atgyfodiad o'r meirw. Dylanwadau yn dod o bob cyfeiriad, anghrediniaeth yn dod i fewn, yn dechrau amheuon a cwestiynau'n dod, a ddim yn gwybod sut i'w hateb nhw, ddim yn gweld pwysigrwydd yr athrawiaeth, ac felly gau athrawiaeth yn dod i fewn, a hyn yn cael effaith anferthol ar yr efengyl oedd yn cael ei pregethu ac ar fywyd y Cristion a sancteiddrwydd y Cristion. Ac felly mae Paul yn mynd ati i ddelio gyda'r broblem yma. Ac fel i ni'n gwybod, yr ateb i holl ymosodiadau ar air Duw yw beth? Wel, dyrchafu gair Duw. Ac i ddyrchafu Crist, i bregethu'r hyn sydd yn y Beibl. A dyna beth nath yr apostol Paul. Wel, yn gyntaf, hoffwn i edrych ar y prawf diamheuol yma, ac yna ffaith angenrheidiol, ac yna'n olaf gobaith tragwyddol. Wel, yn gyntaf, prawf sydd yn ddiamheuol. Dyna chi alwad rhoddodd Paul i'r Corinthiaid, ac mae'n rhoi galwad i ni heddi hefyd, i sefyll. Y ddwy adnod gyntaf yn y benod yma. Hefyd, yr ydw i fy hysbysu i chwi frodyr, yr efengyl a bregethais i chwi, yr hon hefyd a dderbyniaswch, ac yn yr hon yr ydych yn sefyll. Trwy yr hon ych cedwyr hefyd. Sylwch yna, chi'n cael eich cadw. Os ydych yn dal yn eich cof, a pha ymadrodd yr efengylais i chwi, o ddieithr darfod i chwi gredu yn ofer. O, byddwch yn ofalus. Cofiwch beth chi wedi glywed, cofiwch beth chi wedi profesu i gredu. I ni wedi cyhoeddi'r pethau yma, o na fyddech chi yn mynwesu yr efengyl yma, yn sefyll dros yr hyn y pregethwyd i chwi. O na fyddem yn anghofio yr hyn i ni wedi gredu. Na fyddwn ni'n gollwng ein tarian o ffydd. Pan yr holl ymosodiadau yn dod ar ein ffydd. O nid yw y mor hwydd. Ac yn yr oes i ni'n byw yn ni, gyda'r fath angrediniaeth, y fath dywyllwch. Pobl yn edrych arno ni fel petai rhywbeth mawr o'i le, hyd yn oed os ni'n dweud y gair Duw, os ni'n credu, os ni'n dilyn canllawiau, dyn nhw ddim yn gallu ymgyffred y beth, mae e mor estron iddyn nhw. Ac felly mae e yn anodd, yn diwedd, does neb yn cwestiynu bod e'n anodd, ond rhaid sefyll, rhaid dweud y gwir. O'r holl y ddifaterwch sydd o gwmpas ni, ac nid yn unig yn y byd ond yn yr eglwys. Roedd Paul yn gwynebu amheuon ymhlith yr eglwys bryd hynny, ac fe ddangosodd iddynt y peryg. Sylfaenir efengyl sydd mewn peryg, dyma'r broblem. Mae effaith hyn ar yr efengyl a bregethir, ac ar fywyd y saint yn anferth. Edrychwch ar y drydydd a'r bedwaredd adnod. Canis mi a draddodais i chwi ar y cyntaf, yr hyn hefyd a dderbyniais, farw o gris dros ein pechodau ni, yn ôl yr ysgrythurau, a'i gladdu, a'i gyfodi y trydydd dydd yn ôl yr ysgrythurau. Fe bregethodd Paul Iesu Grist iddyn nhw. Fe bregethodd Paul i'r Iesu farw ar y groes drosdynt. Mae wedi egluro hynny. Mae wedi dyrchafu Crist, ac yna i'r Iesu atgyfodi o'r beth y trydydd dydd, beth i ni'n ei gofio heddiw. Fe ddysgodd yr hyn a geir yn yr ysgrythurau. Mae'n pwysleisio'r beth o'r cychwyn o'r ysgrythurau trwy gydol yr Hen Testament. O'r hyn yr oedd yr Iesu yn ei gyfeirio ato. Mae e wedi dysgu y bobl, y Corinthiaid, popeth mae'n nhw wedi cael ei magu arno fel Iddewon, dwedwch chi nawr, wedi cael ei magu ar yr ysgrythurau. Be mae'n dweud? Dwi'n dysgu i chi o'r ysgrythurau. Dyma beth dwi'n neud. Dwi'n cyhoeddi gair Duw. Yn ôl yr hyn a geir yn ei air ef, fe bregethau sy'n ffyddlon. Fe atgoffodd Paul y Corinthiaid o'r holl brawf sydd i'r Iesu farw ac yna atgyfodi. Ac mor bwysig oedd hyn i'r efengyl. O, peidiwch a cwestiynu hyn. Peidiwch da chi ac amau hyn. Peidiwch ac amau bod yn atgyfodiad o'r meirw i ni,
Achos os ych chi'n neud na, chi'n cwestiynu atgyfodiad yr arglwydd Iesu Grist. A peidiwch â cwestiynu hynny, achos mae hwnna'n ganolog i bopeth. Proffwydwyd am yr hyfeddodau am yr arglwydd Iesu Grist. Peidiwch â troi cefn ar y proffwydi, ar hyn a ddywedwyd am yr Iesu, ac sydd wedi dod yn wir. Dyna chi gadarnhad i ffydd y saint pan ych chi'n darllen am proffwydoliaethau. Pan ych chi'n ystyried yr holl proffwydoliaethau sydd wedi bod yn yr ysgrythur. Cymharwch hwnna gyda cryfeddau eraill sydd heb proffwydoliaethau. Ac yna yng ngair Duw mae yna proffwydoliaethau, a nid yn unig proffwydoliaethau, ond maen nhw wedi dod yn wir. Mae'r ystadegau yn anhygol. Mae'r rhif mathemategol y tu hwnt i ddeall mwyafrif ohono ni, yn sicr i fi. Be mae'r ystadegau'n yn dweud yw amhosibl yw i'r arglwydd Iesu Grist fod yn neb ond mab Duw y Meseia, yr un y proffwydwyd amdano. Cannoedd o flynyddoedd cyn, a fe ddaeth y cyfan yn wir mewn un person. Dyna chi gadarnhad, a mae Paul yn trial atgoffa'r saint o hyn. Cryfhewch yn y ffydd, cofiwch y pethau yma. Mae'r pethau yma wedi cael eu proffwydo i ddarllen am yr hyn a ddywedwyd am Grist, ond hefyd, dim yn unig hynny, y dystiolaeth sydd o'r ffaith i'r Iesu atgyfodi. Mae yna dystiolaeth sydd y tu hwnt i amheuaeth. Gwrandewch yr adnod 5 ymlaen. A'i weled ef gan Cephas. Mae gallu dychmygu Paul yn dweud wrth y bobl, nid yn unig be mae'r Hen Testament yn ei ddweud, ar ysgrythurau yn ei ddweud, a dyna be dwi wedi seilio fy mhregethu, ac ar sail yr un ni'n gwybod am yr Iesu, ond i ni'n di gweld Cephas, a'i weled ef gan Cephas, ac yna, gan y 12, wedi hynny, y gwelwyd ef gan fwy na, sylwch faint, 500 brodyr ar unwaith. O'r rhai y mae'r rhan fwyaf yn aros hyd yr awr hon, eithyr rhai a hinasant. Wedi hynny y gwelwyd ef gan Iago, yna gan yr holl apostolion. Tystia Paul iddo godi, iddo weld ar y ffordd mewn modd arbennig, ar y ffordd i Ddamascus. Dyna be mae Paul yn dweud. Mae Iesu Grist wedi codi o'r bedd. Ac dwi hefyd yn gallu tystio mewn ffordd arbennig iawn ar y ffordd i Ddamascus. Mae yn ychwanegu hun at yr apostolion fan hyn, fel apostol ei hun. Mae'n dweud mewn ffordd arbennig mae'n chwarae lawr ei berson ac yn dyrchafu ei bechod. Ac mae'n dweud bod e wedi erlyd yr eglwys a'r lleiaf o'r cyfan, ond mae'n dweud yr wyf fi yn tystio hefyd, nid yn unig yn mynd ar llygadysion eraill, ac mae hwnna'n ddigon. Mae hwnna'n ddigon, yr Hen Testament, yr ysgrythurau, ac nawr Cephas, a Iago, yr apostolion, 500 o ddilynwyr wedi weld mewn un man. Hyn oll, heb sôn am yr rhai a fi yn gynnar yn y bore a gweld fod y graig wedi symud a bod y bedd yn wag. Dyna chi brawf, cymaint o lygaid wedi weld ar gymaint o achlysuron gwahanol. Does dim modd cwestiynu y ffaith yr atgyfododd yr Iesu. Fedrith neb, a does neb wedi gallu dod ag unrhyw ddadl yn erbyn atgyfodod yr Iesu. Pam? Amhosib yw. Byddwch chi'n dychmygu yn yr oes sy'n ni'n byw yn ddi sydd yn cysau'r efengyl gymaint. Dyn nhw ddim yn gallu dod i fyny ag unrhyw brawf. Fedra nhw ddim. Mae'n gallu profi pob math o beth eraill, ond fedra nhw ddim pam atgyfododd yr Iesu. Ac os yw'r Iesu atgyfodi, yna bydd ei bobl yn atgyfodi. Ef yw pen yr eglwys, mae Paul yn dweud, ohono ef y daw bywyd, ac os ydw fe godi, ac wedi addo byddwn ni hefyd, yna dyna beth sydd yn mynd i ddod. Calanogwch eich hunan, fe fi'n atgyfodiad, fe fyddwn ni'n cael ein dyrchafu ac yn mynd i'r nefoedd. Dyna beth mae'n dweud wrthyn nhw. Mae'r prawf yma, does dim cwestiwn am y peth. Atgyfododd yr Iesu. Cofiwch nawr mae'n mynd ymlaen i ddweud pa mor bwysig yw e. Felly'n ail, y ffaith angenrheidiol. I ni wedi sefydlu'r ffaith, a mae'n gwbl amlwg i'r Iesu atgyfodi o'r beth. Does dim cwestiwn o'r beth. Ond nawr, pam bod hwnna mor bwysig? Ni'n barod wedi dangos y ffeithiau'r prawf. Ond nawr mae'n dangos iddynt rheidrwydd y credu hyn. Adnod 12 ymlaen. Ac os pregethu'r Crist ei gyfodi efo feirw, pa fodd y dywed rhai yn eich plith chwi nad oes atgyfodiad y meirw? Eithyr onid oes atgyfodiad y meirw,
ni chyfodwyd Crist chwaith. Ond mae prawf o atgyfodiad Crist yn ddi-gwestiwn. I ni'n gwybod i Iesu Grist atgyfodi o'r bedd. Ni all fod wedi peidio atgyfodi. Ac os felly, mae cwestiynau'r ffaith yn tanseilio'r holl efengil. Mae hyd yn oed yn dod ag unrhyw amheuaeth. Yr oedd y Corinthiad yn dweud, a ddim yn siŵr os ydyn nhw'n mynd i atgyfodi, ond oedd yn dweud, os ych chi'n cwestiynu hynny, chi'n cwestiynu'r athrawiaeth am Grist, ac os ych chi'n cwestiynu'r athrawiaeth am Grist, does dim sail i wneud hynny. Mae e wedi atgyfodi o'r bedd. Adnod 14. Ac os Crist ni chyfodwyd, ofer yn wir yw ein pregeth ni, ac ofer hefyd yw eich ffydd chwythau. Os na bu Iesu Grist atgyfodi o'r bedd, yna ofer yw y cyfan. Does dim efengil, does dim Cristnogaeth. Os ych chi yn mynd i tynnu unrhyw beth i ffwrdd, ych chi'n tanseilio'r holl efengil, tynnwch chi y groes i ffwrdd, does dim efengil. Pam trafferthu fod yn grefyddol felly? Pam trafferthu? Achos dyma'r ffordd mae Duw wedi rhoi i ni. Felly mae'r rhaid i ni gadw'r groes ar atgyfodiad. Tynnwch yr atgyfodiad i ffwrdd, does dim Cristnogaeth. Di bwrpas yw pregethu, os nad atgyfododd Iesu Grist o'r bedd. Ofer yw eich proffes, does dim pwrpas. Rhaid oedd i'r Iesu atgyfodi o'r bedd. Ni fyddai ein ffydd o'r nef felly, ond i bai iddo atgyfodi. Os nad oedd Iesu Grist wedi atgyfodi, yna beth mae'n dweud wrthyn ni yw hyn. Roedd Iesu Grist yn gelwyddgu ac yn dwyllwr. Does dim cwestiwn. A pam i'ch chi'n trafferthu dilyn Iesu Grist? Pam i'ch chi'n mynd i gapel te? Os i'ch chi'n cwestiynu'r atgyfodiad, bod e wir wedi digwydd, gan bod eich meddwl bach chi ddim yn gallu ymgyffred y peth. Os ych chi'n cwestiynu'r peth, wel pam i'ch chi'n mynd i gapel te? Achos os ych chi'n mynd i gapel i addoli Crist, pam i'ch chi'n addoli Crist, mae'n dwyllwr. Mae'n gelwyddgu os ych chi'n cwestiynu'r atgyfodiad. Achos mae Iesu Grist dywedodd ef ei hun sawl tro y byddai yn atgyfodi cyn iddo farw. Fe ddwedodd Iesu Grist yna ddweud, i ddweud bod rhywbeth yn mynd i ddigwydd o flaen llaw. Mae rhaid chi wybod eich pethau os ych chi'n mynd i ddweud rhywbeth. Os ydw i'n mynd i ddweud bod mod i'n mynd i ddweud rhywbeth a gwneud rhywbeth ymhen 2-3 diwrnod, mae rhaid fi fod yn weddol sicr bod gen i'r gallu wneud e. A dyma beth ddigwyddodd fan hyn. Be nath Iesu Grist ddweud ei fod yn mynd i farw, ond yna, nid yn unig yn atgyfodi, fe nath e roed y dydd y roedd yn mynd i atgyfodi ar y trydydd dydd y byddaf yn atgyfodi. Ac felly os na fyddai'n llwyddo atgyfodi, yna celwyddgu ydyw, twyllwr a gwastraf amser yw I ddilyn e. Gwrandewch Mathew 16, adnod 21. O hynny allan y dechreuodd yr Iesu ddangos i'w ddisgyblion fod yn rhaid iddo fyned I Jerusalem. Pam? A dioddef llawer gan yr henuriaid a'r archoffeiriaid a'r ysgrifenyddion. Pam? A'i ladd, ond sylwch, a chyfodi y trydydd dydd. Dyna chi fanylion. Fe nath e ddweud pwy oedd yn mynd I erlyd e, beth oedd yn mynd I ddigwydd iddo fe, ac yna maes o law ar ôl tridiau y byddai'n atgyfodi. Lyc 9 adnod 22, gan ddywedyd, mae'n rhaid I fab y dyn oddef llawer, a'i wrthod gan yr henuriaid a'r archoffeiriaid a'r ysgrifenyddion a'i ladd, a'r trydydd dydd atgyfodi. Ond hefyd, pe na byddai'r Iesu wedi atgyfodi, ffals bydda'n twy hefyd, yr apostolion, adnod 15. Fe yn ceir hefyd yn gai dystion I Dduw, cynnys ni y dystiasom am Dduw, ddarfod iddo gyfodi Crist. Yr hwn nis cyfododd e fe, os y meirw ni chyfodir. Popeth, ond popeth am yr apostolion yn doedd e, yn gweiddi allan yr oedd rhain o Dduw. Yr oedd ganddynt awdurdod wrthyn nhw bregethu. Yr oedd ganddynt bresenoldeb, roedd na ddiwioldeb amdanyn nhw. Roedd gwirionedd yn llifo allan ohonynt. Ac fe bregethon nhw y fod hwn wedi atgyfodi. Ac felly os nad oedd e yna mi roedd nhw hefyd yn gai dystion ac yn pechu o'r mwyaf. Chi hefyd yn gweld pwysigrwydd hyn ar sail athrawedd yr efengil adnod 16 ac adnod 17 canys os y meirw ni chyfodir, ni chyfodwyd Crist chwaith, ac os Crist ni chyfodwyd,
Ofer yw eich ffydd chwi, yr ydych eto yn eich pechodau. Nawr i ni'n dod, yn dydyn ni. Ni'n gwybod mae yna gymaint o goblygiadau i'r athrawiaeth hon. Mae'n ganolog, mae popeth yma. Mae'r athrawiaeth yma'n dweud mae Duw yw Iesu Grist. Mae'n ddatganiad o'i ddwyfoldeb. Mae'r popeth yma. Ond i ni'n gweld fan hyn mae'n dod nawr. Nid yn unig mae o Dduw, y mab Duw yw e. Nid yn unig bod wedi cyflawni'r proffedolaethau. Nid yn unig bod pobl wedi weld e. Mae addywedodd bydde fe marw ac yn atgyfodi'r trydydd dydd. Nid yn unig hynny. Ond nawr i ni'n gweld pam bod e'n bwysig. Os Crist ni chyfodwyd, ofer yw eich ffydd chi, yr ydych eto yn eich pechodau. Mae mor bwysig. Os nad yw'r Iesu atgyfodi, mae mor driennus yw ein cyflwr yr ydym ni dal yn ein pechodau. Dyma yw ein problem anferth, ein pechod ni. Yr ydym yn atebol am ein pechodau. I ni'n atebol am ein bod yn bechaduriaid. A gan ein bod yn bechaduriaid, yr ydym ni'n pechu. Felly ni'n atebol am ein natur ni, yn ganwyd ni, yn bechaduriaid, ac oherwydd hynny, i ni'n cael crest i ry hir faith o bechodau, mynyddoedd o bechodau. Ac yn ôl beth i ni'n darllen yng Nghaerdyw, fe fydd na farn am bob un. Ac os nad yw'r Iesu atgyfodi, yna ba beth bynnag a ddywedwn, i ni dal yn ein pechodau. I ni dal yn golledig. Mae maddeiant mor bwysig ond dyw e, ond dyw maddeiant ddim yn bosib mewn unrhyw ffordd arall ond trwy ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Dyna'r unig ffordd mae maddeiant yn bosib. A thrwy effeithiolrwydd gwaed Crist. Dyna Crist yw'r cyfan. I waed yn llifo ar y groes, rhaid oedd iddo'r rhoed o'i einioes e. Rhaid oedd cael gwaed, rhaid oedd cael marwolaeth, rhaid oedd cael cosb, ac fe gosbodd y tad ei fab. Rhaid oedd cael hyn, rhaid cael maddeiant, ac mae maddeiant trwy Grist, trwy ei aberth ar y groes. Cymerodd ef y gosb, ein pechod ni'n cael ei rhoi arno ef, yr aberth, yr oen dinam. Mor fawr yw ein camwedd, dim ond un gall ddelio gyda'r broblem. Dim ond un oedd yn ddigon da i achub dyn. Dim ond un oedd yn ddigon abl i dalu'r pris a bodloni gofynion y tad. Bydde neb arall i gallu wneud hyn, achos i ni pob un a aned yn bechaduriaid. Ond mae Iesu Grist wedi enni yn berffaith. Y mae yn dduw, y mae yn berffaith. Crist yw'r un. Dim ond ef oedd yn gallu cadw'r gyfraith. Dim ond ef oedd yn gallu cymryd y gosb ar y groes. Rhaid oedd i'r Iesu goncro'r bedd. I goncro Satan ac i goncro pechod. Os oedd am dalu'r pris am ein rhyddhau ni o gaethiwed pechod. Rhaid oedd i'r Iesu goncro i ennill y fuddugoliaeth. Felly os na by'r Iesu atgyfodi, yna dyw e ddim yn fuddugoliaethus. Mae'n marw ar y groes, ac os yw e dal yn y bedd, yna beth yw'r pwrpas. Gall unrhyw un fod wedi dweud beth oedd e wedi wneud, gall unrhyw un cael ei croeshoelio o ran y weithred o farw. Ond i ni'n gweld yr holl ddarlun yn dydyn ni. Beth nath Iesu Grist? Nath e fwy na hynny? Fe nath e fyw bywyd perffaith. Doedd neb yn gallu wneud hynny. Fe ath e'r groes do. Fe ddioddefod e'r boen y groes corfforol. Mae yna sawl un wedi dioddef hynny, ond yn fwy na hynny. Be ddigwyddodd ar y groes? Fe tywalltodd y tad. Yr holl gosb am ei holl bobl ar yr arglwydd Iesu Grist, ac felly fe ath e i'r pydew erchyll. Do, mewn carchar tywyll di ni, ond yna chi garchar tywyll di, roedd yr Iesu, roedd yn ymderau uffern ei hun, fe ddioddefodd e di gofaint y tad. Ond os na fydd Iesu atgyfodi, beth oedd ei bwrpas e? Bydde unrhyw un gallu dweud, gafodd Iesu i goncro, gafodd ei drechu, mae yn y beth, ond dyw e ddim yn y beth, i ni'n gwybod dyw e ddim yn y beth. Mae'r prawf yn ddiamheuol, does dim cwestiwn o'r beth, fe atgyfododd Iesu o'r beth, ar y trydydd dydd, ac beth ddigwyddodd fyna, fe brofodd e bod e'n dduw, do, mae hwnna'n sicr, ond fe ddangosodd e bod e wedi ennill y fuddugoliaeth. Ofer yw credu ynddo, os na atgyfododd e, twyllwr yw e. Does dim sail unrhyw beth, na gwirionedd i ddim byd os na atgyfododd yr Iesu. Dyw e ddim yn gallu bod o fydd i ni os na atgyfododd yr Iesu.
Pe'r tair Iesu wedi aros o dawn awdurdod marwolaeth, sut byddai'n gallu'n hachub ni o nerth marwolaeth? Ni byddai cyfiawnhad na iachawdwriaeth, ond i bai i'r Iesu atgyfodi. Mae e mor bwysig. Mae e'n sylfaenol yn diwedd. Mae'n holl bwysig. Fe nath Iesu Grist y cyfan mwyn ein iachawdwriaeth ni. Fe nath e'r cyfan yno ar y groes ac yna yn atgyfodi o'r bedd. Wel, i orffen, y gobaith tragweddol yma. Ond ydyw yn wir fod yr holl ysgrythyr yn cyduno. Does dim un rhan o'r ysgrythyr lle ceir rhyw wall neu'n anghytuno gyda rhyw ddarn arall. Ni ellir tynnu un darn allan, does dim gwall. Ni ellir ychwanegu at unrhyw ddarn o'r ysgrythyr, does dim angen ychwanegu dim un. Mae'r cyfan, mae'n gyfanwaith. Mae pob peth yn yr ysgrythyr yn plethu gyda'i gilydd dros gyfnod o gannoedd o flynyddoedd ac awduron gwahanol o ardaloedd gwahanol. Ac yma nhw gyd yn dod at ei gilydd i blethu mewn i'r llyfr yma, sef Gair Duw, a lle does dim anghydweld. Pan gododd Iesu Grist o'r bedd, fe enillodd i'r frwydr. Ac fe ddath â gobaith tragwyddol i'r saint. O, fe goncrodd e'r bedd. Fe goncrodd e Satan. Ac uffen. Ac fe ddeliodd gyda'n pechod ni, unwaith ac am byth. Does dim un manylun o'i le. Mae'r cyfan wedi ei dalu, bodlonwyd y tad. Grandewch ar yr emyn yma, caid trefn i faddau pechod yn yr iawn. Mae iachawdwriaeth barod yn yr iawn. Mae'r ddeddf o dan ei choron. Cyfiawnder yn dweud digon, a'r tad yn gweiddi bodlon yn yr iawn. A diolch beth meddseuon am yr iawn. Yn awr hen deulu'r gollfarn. Beth i ni fod i wneud? Llawen hawn. Mae'n cymorth ar un cadarn. Llawen hawn. Mae galwad heddiw ato a bythol fywyd ynddo. Ni chollir neb a gredo llawen hawn gan lwyr ymroddi iddo llawen hawn. Dyna chi eiriau? Mae galwad heddiw ato, dyna beth i ni'n neud o sil i sil. I ni'n galw chi i ddod at Grist, yr Iesu atgyfodedig. Mae galwad heddiw ato, a bythol fywyd ynddo, gobaith tragweddol. Mae yna fywyd ysbrydol i'w gael, ond oes, ond mae yna fywyd tragweddol i'w gael. Ac i ni'n cael yr ernest nawr ar y ddaear, ond mae yna ddydd yn dod, pan bydd ffydd yn diflannu ac yn troi yn olwg, ac i chi allu edrych ymlaen at y diwrnod hwnnw, pan fyddwn ni'n camu o amser i dragweddoldeb, ac pan fydd yr anadl olaf yn mynd ac yn pylu, ac yn codi ac yn agor ein llygad, ac yn gweld ein gwaredwr, ac fe fydd tragweddoldeb o'n blaen ni. Pam? Ac i ni'n gwybod fydd atgyfodiad rhyw ddydd mae'r addewid wedi cael ei roed i ni, ond fyddwn ni yn y nefoedd, ni chollir neb a gredo. Dyna chi addewid nawr dran ni ar y ddeiar, ni chollir neb a gredo. Pob un sy'n dod at Grist, ni fydd un yn cael ei troi ffwrdd. Ac unwaith ni'n dod at Grist, i ni'n iddo am byth. Dim syndo fod ar y munud yn dweud llawen hawn. Ac yna sylwch ar y diwedd, gan lwyr ymroddi iddo llawen hawn. O, dyna i chi. Faint ohono ni sydd yn llwyr ymroddi iddo. Faint ohono ni, ac i ni gyd yn goffod cyfaddef hyn, yn chwilio yn falch am esgus i fydolrwydd, i gyfiawnhau rhyw llacrwydd yn ein bywydau ni. O, mae'n wai arno ni, nad ydyn ni'n llwyr ymroddi iddo fe, a ddioddefodd cymaint drosom ni ac enillodd y fuddugoliaeth mewn ffordd mor anhygoel, fe atgyfododd e o'r beth. Dyna chi gadernid sydd i'r Cristion. Dyna chi obaith tragweddol sydd gan y Cristion. Mae'r cyfan wedi wneud trosto, a mae Iesu Grist wedi gwneud y cyfan. I ni ddim yn gallu gwneud dim byd. I ni'n dod yn waglaw at y groes. Ni ddim yn gallu dod, chi'n gwybod pwy ydw i, chi'n gwybod pwy yw fy mam yn had i, chi'n gwybod sawl gwaith wedi bod i'r capel, chi'n gwybod sawl gwaith wedi bod i'r ysgol. Does dim o hwnna werth dim yn rhagweddoldeb. I ni'n dod yn waglaw. Sut pwrpas dweud chi'n gwybod yr holl bethau da dwi wedi wneud? I chi'n gwybod yr holl adnodau dwi wedi ddysgu, yr holl emynau dwi'n gwybod? Dim o'r fath. I ni'n dod yn waglaw gyda'n pechod. Os chi'n dod gyda unrhyw beth, chi'n dod â'ch pechod, dim gyda'ch gweithredoedd, ac chi'n gosod nhw o'r droed y groes.
Achos mae Iesu Grist sydd yn achub. Dim byd ohonom ni rhag i ni ymffrostio. Fe ddeliodd Iesu Grist gyda'n pechod. Fe ddarparodd iachawdwriaeth gyflawn i ni. Ac heddi ni'n cofio ar ddydd yr atgyfodiad. Yr ydym yn cofio, yn llawenhau ac yn diolch iddo. Diolch byth amdano. Adnod 19. Os yn y byd yma'n unig y gobeithiwn yng Nghrist, trianaf o'r holl y ddynion ydyn ni, o dyna i chi drist. Pa mae crefydd rhywun, dim ond yn rhywbeth deiarol ac yn chwarae crefydd. Ond dychmygwch fan hyn be mae'n dweud fan hyn. Dyna chi siom o'r mwyaf, betai'n gobaith dim ond tra ar y ddeiar. Yr holl ddioddef a brofodd yr apostolion a llawer dros y blynyddoedd y gwawd a'r cysineb ddioddefo nhw. Ofer byddai'r cyfan o ran ein gobaith. Achos yr oedden nhw'n gwybod, roedd yna obaith sicr ganddyn nhw o dragwyddoldeb, o'r atgyfodiad. I ni'n gwybod, mae'n wir i ddweud, hapusach yw bywyd un sydd yn byw bywyd o ddiwioldeb a ffurdeb o gymharu â'r rhai sydd yn byw bywyd o bechod. Hyd yn oed petai ddim y gobaith yma, ond i ni'n gwybod hynny, ond dim dyna yw'r pwynt fan hyn. A pwynt fan hyn oedd hyn, roedd ganddyn nhw obaith i edrych ymlaen ato, a dyna drienus petai e ddim. Ond i ni'n gwybod hwnna ddim wir. Yma yna obaith o dragwyddoldeb a'r atgyfodiad. Hyn a wyddon bod yna sicrwydd yma. Daw dydd pan y cawn gamu dragwyddoldeb a cawn brofi atgyfodiad y corff, ond hefyd cawn nerth. Sylwch, mae'r athrawiaethau yma mor pellgyrhaeddol. Cawn nerth atgyfodiad Crist yn ein bywydau dyddiol. Nid yn unig beth sydd yn mynd i ddod. Mae'r ernest yma nawr, mae'r nerth nawr yng Nghrist. I ni'n greaduriaid newydd. I ni'n eiddo iddo. Fe fydd yn ein paratoi ar gyfer tragwyddoldeb. Gwrandewch ar yr adnodau yma yn Colosiaid penod 2. Diwedd y benod adnod 20 ymlaen ac yna at yr ail adnod o drydydd benod. Na i ddarllen nhw gyd. Am hynny, os, dydwchwch ar yr efengil fan hyn. Am hynny, os ydych wedi marw gyda Christ, oddi wrth egwyddorion y byd, paham yr ydych megis petaich yn byw yn y byd, yn ymroi o'r deiniadau na chyffwrdd ac na garchweitha ac na theimla. Yr rhai ydyn doll yn llygredigaeth wrth ei harfer yn ôl y gorchmynion ac athrawiaethau dynion. Yr hyn bethau sydd ganddyn rhydd doethineb yn y wyllus grefydd a gostyngeidrwydd a bod heb arbed y corff, nid mewn bri i ddigonnu'r cnawd. Ac yna drwchwch i ni'n dychrafu o hyn, i ni wedi marw gyda Iesu Grist. A Colosiaid 3, y ddwy adnod gyntaf, am hynny, os cyd gyfodasoch gyda Christ, ceisiwch y pethau sydd uchod, lle mae Crist yn eistedd ar ddeheulaw Duw, rhoddwch eich serch ar bethau uchod, nid ar bethau sydd ar y ddaear. Mae'n dweud y cyfan dyna chi wersi ni. I ni wedi profi hyn ond ydyn ni, i ni wedi cyd gyfodi â Christ. Dyna chi nerth oedd yna yn yr atgyfodiad, i atgyfodi'r Iesu, ac nawr i ni wedi'n cyd gyfodi, mae'n anhygol, 1:1, adnod 3 a 4, bendigedig fyddo Duw a thad i'n harglwydd Iesu Grist, yr hwn yn ôl ei fawr drigaredd, a'n had genhedlod ni i obaith bywiol, sut? Trwy atgyfodiad Iesu Grist oddi wrth y meirw, i beth? I etifeddiaeth anllygredig, a di halogedig, a di ddiflanedig, ac yng nghadw yn y nefoedd i chwi. Rwndewch ar Philippiau 3 adnod 10. Fel yr adnabyddwyf ef, a grym ei atgyfodiad ef, a chymdeithas ei ddioddefiadau ef, gan fod wedi fy nghyd ffurfio a'i farwolaeth ef. Dyna i chi grym ei atgyfodiad ef, i adnabod Crist, profi o'r nerth yma. Rwyf yn gallu gwneud pob dim yng Nghrist. Mae Crist yn fy nerthu i fyw fel y mae am i mi fyw. Ond mor aml i ni'n byw yn ein nerthu'n hunan. Mae yna gymaint yn yr atgyfodiad. Mae yna gymaint o wersi ac mae yna gymaint o galondid yn does na. Talodd Iesu Grist y pris yn llawn. Ac fe ddangosodd iddo ennill y fuddugoliaeth. Fe ddangosodd mai Duw oedd e. Ond fe ddangosodd bod e wedi dalu'r pris yn llwyr a concro'r bedd, a choncro Satan, a choncro y pechod. Ofer byddai'n ffydd ni ond i bai
am yr atgyfodiad. Mor bwysig yw e. O, na ddylsyn ni canu ei glodiad. A diolch iddo bob di Sul pan ni'n cofio'r atgyfodiad. Ond yn arbennig a Sul y Pasg. Ac y byddwn ni'n gweddio y bydd y wlad i ni'n byw yn ddi unwaith eto yn dod yn ôl i'r man. Lle bydd y wlad eto, bobl eto yn plygu glin ac yn addoli, ac yn diolch i'r arglwydd Iesu am yr hyn a wnaeth trosom. Ac os Crist ni chyfodwyd, ofer yn wir yw ein pregeth ni, ac ofer hefyd yw eich ffydd chwythau. Gadewch i ni weddio. O Dduw graslon, i ni yn diolch i ti am dy ras ac am dy gariad tuag atom. I ni yn diolch i ti am dy drigaredd ac am yr efengil rwy ti wedi roi a'i ddarparu i ni. O Dduw, agor llygaid y neidiau mwyn iddynt weld ei hangen am waredwr, iddynt weld bod ganddynt waredwr, bod un wedi talu'r pris ac wedi concro'r bedd, wedi atgyfodi'r trydydd dydd. O Dduw, te'r tywalt ysbryd arnom. A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.